Den mi man mi tin e exemplar di e ultimo buki. E ta trata un buki di e temanan laboral. E ta e titula Burgerlijk Wetboek van Aruba, boek 7, titel 10 y e Arbeidsverordening 2013. Esaki ta e ultimo den un serie di buki riba tereno laboral. Ku a kuminsá elaborá desde na aña 2018 ota e promé edishon a sali. A sali edishonnan despues na aña binti na 2001, despues na 2013 i awor aki na 2021. Kada biaha ku tabatin un edishon tabata pasobra tabatin kambionan signifikante òf importante den lei ku ta hustifiká e ora pa bin ku un update ariba e leinan aki. Dus esaki ta un kompilashon di e Burgerlijk Wetboek pa loke ta trata e Kódigo Sivil pa loke ta trata temanan laboral i e ordenansa laboral. Den e tekstonan ku ta mas resien ora ku nan ta den buki aki e ta tur dos ta válido pa di promé di sèptèmber aña 2021 i den e trabou akinan kada artíkulo a haña un trefwoord, dus un keyword poni banda di dje pa asina ora ku bo ta traha ku e buki bo ta buska den dje e ta hasi e búskeda òf e navegashon mas fásil den e den e buki. Esaki en partikular por remarká entre otro ku e dor ku e anteriormente e Kódigo Sivil tabata parti laboral dor hinká den título shete A, awor ke nan el a bin den título dies i e numerering, dus e numbernan di artíkulonan a kambia totalmente. Dus loke nos tabata usa den pasado komo numerering a cambia totalmente cual ta haci cu e no solamente e ley anterior no solamente ta no ta aplicabel pero e buki anteriormente awor kinan bo no por use pasobra e numerering a cambia por completo. Dus mi por bisa cu e parti di e numerering a cambia pero nos ta papia di articulonan dieseis diestres bay ariba awor kinan nos papiando di articulonan seishen. Dus si bo ta papia di un articulo dieseis diescuater den pasado Awendia bo no por bisa bisa e mesun artíkulo ei mas pasobra e artíkulo ei no ta ni eksistí, no ta no ta ni eksistí mas. Si nos wak sierto kambionan ku a bin resientemente, nos por menshoná entre otro ku awor aki nan Bo por tin un penshun beding den bo kontrato di di labor ku bisa ora ku bo yega na edat di di penshun e relashon di laboral ta kaba. Por menshoná tambe ku por ehèmpel awor kinanan na momento ku ora un un baby nase por lo menos ta papia di di verlof solamente pa pa e mama pero awor kinan nos leinan a bai adaptando. Dia e baby nase e tata tambe tin derecho di un dia liber sea ku e ta pareha ta kasá òf si nan ta nan ta nan ta bibá nan ta konku nan ta konkubina. Nos ta konosí ku e zwangerschapsverlof aunke sea drenta un promé na vigor kaba unda ku e hende muhé ta ta haña un periodo di zwangerschapsverlof awor aki nan Pa e hende hòmber esei tambe ta konta, no un par di siman, nan ta haña dos dia, ku desde dia ku e baby bin kas, nan por tin dos dia na kas ku ku e baby. Awor ki nan tambe ta obligatorio, ta hinká den lei ku un doño di trabou mester duna un su trahadó un payslip kada biaha ku e wòrdu pagá. Esei antes tabata forma parti di jurisprudencia of un bon donador di trabou lo haci esei souiso, pero awor ki nan e ta ancra, e ta ancra den ley. Tambe ta poni cu e doño di trabou por duna e payslip den un forma electronico, nos ta bibando den un, obviamente un mundo mas y mas moderno, pero esei ta solamente, por haci solamente si e empleado ta di akuerdo pa risibí su payslip den un forma elektróniko. Nos por pensa kisas ku no ta tur hende tin email òf kier traha ku email òf kisas via via WhatsApp òf so, pero nan tambe ta un un kambio, pero den e kasinan e mester tin e konsentimiento di e doño di trabou. E promé meta ta ku e manera e sistema ku nos leinan ta wòrdu Publiká, nan ta wòrdu publiká den un afkondigingsblad. Kisas hopi hende no sa ki ta un afkondigingsblad of no a yega di wak un afkondigingsblad. E ta manera un pamfleta ku ta wòrdu produsí dor di dor di gobièrnu unda ku esei ta e publikashon ofishal ku un lei drenta na bigor. E esunnan ku ta haña esei ta tipikamente nan personanan manera ami, abogadonan of notarionan. Anto e ora nos tin un abonament ku e departamento hurídiko di Aruba, anto nos ta haña tur luna e e flyernan, e foldernan, e publikashonnan, anto asina nos ta hou nan bei den map. Dus nos tin un map di di un aña, nos bisa binti 22, anto kada biaha ku nos haña e publikashonnan nos ta hinka nan den den e map. Awendia nan ta optenibel tambe den un forma digital riba e página di gobièrnu, gobierno punt aw. Pero asina mes, si bo ta interesá den buska un lei òf bo ke sa algu di lei di labor, bo tin di bai buska hopi, bo mester bai sa ta ki number e ta, na ki aña el a wòrdu saká, pa asina bo por yega haña akseso na e e tekstonan. Entonces esei e ta kompliká. Dor di bin ku e kompilashon aki, i ora e hendenan tanto den e huesnan, nos ta piando di abogadonan, bo ta piando di doñonan di trabou, bo ta piando di trahadónan, bo ta piando di hendenan ku ta den sindikalista, den sindikalismo, hendenan ku kisas ta duna les òf training riba tereno laboral i tambe kualkier siudadano ku kier sa un tiki mas i ora tin un forma mas fácil i direkto pa haña e informashonnan i tine letterlijk den su den su plan di man. E buki aki na momentonan aki nan ta optenibel online. Tin un nos a set up un website pa esaki ku yama www.aboutthelaws.com. Anto riba enanan tin un webshop, anto den e webshop einan bo por bai i hasi e e bestelling. Anto enanan por paga tambe via di e website enanan i djenanan por tin e e opshon di sea pa e wòrdu delivered òf e ta wòrdu buská na e sentro ku nos tin designá pa buska e bukinan aki. Dus einan tambe nos ta bin ku un tiki, nos a kis bin ku un tiki forma di inovashon pa hasi e disponibel ku bo por kumpr'é anytime.